Dâmma kamantana, Bud? Bud, kamantana dâmma? Iyâ, ro dâ' enna'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Al-mukarramin, para alim, para masyayikh, para ustadz, para guru-guru ngaji, wa nakhussu akhinal kabir Kiai Haji Amiruddin Syekh, wa akhina shighar Kiai Haji Masli Adnan Syekh, wa Lora Solihin, Haji Jumadi, Haji Sairi, para lora-lora, ta' loppa dâ' ka Ustadz Umar Faruk, Lora Mu'tasim Billah, sè sanget sadhâjâna abdhina amolja'aghi, para hadirin, para onjhângan sè sami molja. Ta' loppa dâ' ka sahibul farhah, sahibus surur, èngghi ka'dinto Bapak Aryo sakeluarga, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kasempatan malem samangkèn, kaulâ sareng para panjhennengngan bisa hadir, bisa longghu bâdâ è ka'dinto majelis dalam rangka Walimatul Urus antaraèpon Firda Nur Laili melawan Yogi Hidayat Pratama yang sementara ini selaku penyandang gelar tidak pernah kalah, KO tidak, maka KO can dhâggi'ân. Maksudul a'zam dâri tarètan Aryo marabu kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, sobung laèn ka'dinto nyo'on sambungan barokah du'a. Sè ka'dimma tojjhuwân barokah du'a ka'dinto, sè partama ètojjhuwaghi dâ' ka junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto ètojjhuwaghi dâ' ka kedua mempelai. Moga-moga kedua mempelai panèka selalu dan senantiasa diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parjhâlânan odi'na èparèngana ghâmpang sareng Allah, usahana rejhekkèna èparèngana ghâmpang sareng Allah, tor jhughân èjhudhuwaghi bâris è dhunnya kantos akhèrat, berkah ngaollè du'a para panjhennengngan sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Shalawat sartana salam senantiasa terus tercurah limpahkan dâ' ka junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, ta' langkong sabellunna bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora sè langkong ta' terbatas dâ' ka para ajunan. Sè ka'dimma kaulâ sementara ini pikiran ta' fokus dâ' ka acara-acara walimah kadhi ka'dinto, karena dhân kaulâ masih dalam keadaan duka. Dhâddhi cè'èpon nyanyian kassa', "Baru sekarang, oh, aku rasakan, tak punya istri, rasanya kesepian." Seppè, Pak. Mon ta' andi' binèna ka seppè. Seppè. Dhâddhi, iyâ ta' osa du'aaghi la neng-enneng la. Nyarèya dhibi' kok. Menderita, kaulâ enga' ka dhâbuna Pak Sarkam, Pak Sarkam, Bâtosarè lambâ', Cong. Nèka seppo pon, Pak, omor 70 taon. Napa polè ghi' nga' ghulâ 55. Cong, orèng ta' andi' binè rèya mellas, Na'. Ma' bisa, Pak, carèta'aghi, Pak. Iyâ, Cong, mon la so-moso ojhân enga' rè. Mon la ècap-capèna ojhân dhing tèdung tengnga malem, ro, Cong, mellas. Abâli' ka bârâ' tadâ' embu'enna, dâ' tèmor tadâ' embu'enna. Sè palèng sossa bân mandarita rèya, Cong, tang andi' rè, bhindhârâ rè. Mon ghi' kol 10 ètegghu' kabuwâ' ghi' na', jân. Mon la kol 2 malem, puh, ètegghu' ta' kabuwâ', jân. Arè la omor 70. Dhâddhi menderita, menderita. Dhâddhi mungkin ini sudah takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon èparèngaghi dâ' ghulâ bân panjhennengngan. Mungkin Allah punya tujuan yang lebih baik, sè lebbi saè ka budi dâri ka'dinto. Amin. Para rabu, para tarètan sè samè molja, karna ta' fokus dhân kaulâ, ompama bâdâ kalèro dhâggi' nyo'ona sapora. Cong bisa bahasa Madura, Na'? Ndak bisa, Na'. Sama sekali nggak bisa, ya? Ndak bisa. Sèttong tambah sèttong berapa, Cong? Dua. Bân sapa nyamana? Ya, Lugi. Lugi ètambah Firda berapa jumlahna? Yogi ditambah Firda. Kan satu tambah satu, dua tadi. Ya. Yogi tambah Firda sama dengan dua. Dua, ya. Tapi pada hakikatnya bukan dua, satu. Nanti akan menjadi satu, ya. Antara Yogi dan Firda akan menjadi satu. Ndak bisa, ya, memahami bahasa Madura. Atanya bhâi dhâggi' ka anu, wah, karo tokang pokol hadra, ro, tanya dhâggi'ân. Cong, dalam menjalani hidup, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajari kita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Gaulilah istri-istrimu itu bil ma'ruf, dengan penuh kebaikan, pabhâghus, yang baik. Bagaimana yang dikatakan menggauli istri yang baik? Pertama, ketika nanti malam jenengan ini mau berkumpul sama istri, jhâ' ro-moro tekket, Cong. Ngerti? Tekket. Ya. Jhâ' ro-moro tekket. Bagaimana cara menggauli istri dengan baik, dengan ma'ruf? Yang pertama, awali dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, dan di sana katakan kepada sang istri, "Uh, istriku, aku adalah suamimu yang sangat mencintaimu. Oleh karena itu, karena aku mencintaimu, malam ini aku akan mencurahkan rasa cinta kepadamu, sayang." Dâ' iyâ. Yâ, dhâggi'ân. Sè binè' yâ dâ' iyâ kèya. Mas pun juga demikian, sayang. Hanya engkau yang aku harap dan engkau yang aku tunggu. Setia, è padâ remma'a bhâi ko', Mas, ridha ko', Mas. Dâ' iyâ sè binè'. Jhâ' pas ngettè' dhâggi' sè binè' ta' ollè. Bukan ma'ruf namanya itu. Ya, ta' ollè, ta' ollè ngettè'. Para rabu, para tarètan sè samè molja, itu ajaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan pernikahan ini adalah merupakan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jodoh adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang di dalam jodoh Allah menciptakan rasa cinta, rasa senang, rasa bahagia. Pelihara rasa cinta dan bahagia tersebut. Bân wajib asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mabâdâ jhujhudhuwân. Allah mabâdâ rasa cinta. Allah mabâdâ rasa sennang. Allah mabâdâ rasa bahagia. Panèka duwâ' mempelai punya kewajiban bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tidak bersyukur, maka dengan kata ayat yang lain, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kalau engkau bersyukur kepadaku, kata Allah, "La azidannakum," apa yang engkau syukuri kepadaku, "La azidannakum," Aku akan menambah apa yang pernah engkau syukurkan kepada Saya." Akadhiyâ. Conto satèya, Cong. Bân dhâggi' la apolong ka sè binè'. Ma' nikmat pemberian Allah, yo. Kamu bersyukur kepada Allah, "Ya Allah, kami bersyukur kepada-Mu, ya Rabb, dengan Engkau pertemukan kami dengan seorang perempuan yang sangat cantik, dan bukan hanya cantik, ya Rabb, tetapi ketika aku gauli dan aku kumpuli, ya Rabb, senneng talèbât, Ghustè. Mon ri'-bâri'in dhân kaulâ, Ghustè, ngakan nasè' karo ghun ghân-ghârungan, ya Rabb. Mangkèn arassa'aghi abinè nèka, ya Rabb, napa artèna nasè'? Napa artèna bakso pojok? Napa artèna es campur? Ternyata masih ada yang lebih nikmat yang Engkau berikan kepadaku, ya Rabb." Asokkor abdhina, Ghustè. Bersyukur kepada Allah. Mon ta' èsokkorè ka'dinto para rabu, maka Allah bhâkal aparèng laknat, Allah bhâkal aparèng azab, Allah bhâkal aparèng ancaman dâ' ka orèng yang telah diberi nikmat oleh Allah, lupa atas nikmat tersebut. Dâri ka'dinto, termasuk pa'-bapa' sè pon po-seppo nè, sokkor mon ta' toman asokkor. Lè', bhendher bâ'na la towa. Tapè, Lè', ketika engko' apolong bân bâ'na rè, petteng alam ko', Lè'. Ta' ngennalè pa-apa ko'. Dâri nyamanna, Lè'. Dâri rèya, Lè', mayu, Lè', asokkor ka Allah Ta'ala, Lè'. Malè jâ' nè panyaman bân Allah. Alhamdulillah, Lè', malem samangkèn cè' nyamanna engko'. Kalaggu' malemma coba polè mon ta' jâ' nè panyaman bân Pangèran. Dengan syarat, mon la wa-towa, ajhâmo. Mon ta' ajhâmo, toko coplak montèngnga jârèya. Arapa polana? Tenaga la tadâ', ora' la gheddur, yâ. Mangko'an la kocak kabbhi. Mangko'na jiyâ la kocak kabbhi mon la wa-towa rèya. Ayo ajhâmo. Ma'lè nambâi kabhungaan, kasennengngan, kebahagiaan, senneng bân bahagia. Ma'lè bisa dhâddhi lan-jhâlân asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur, yâ. Syukur. Jhâ' endâr pas ro-moro ghulur, Cong. Bukka' kadâ' kalambhina, yâ. Bukka' kadâ'. Ghâghâ dâri attas. "Betapa indahnya bibirmu, Dik." Kèkè' pas. Jhâ' kèkè', keccup bhâi. Mon kèkè' tapok bhân. Sayang, siyom pamarè, Cong. Pamarè, marè pèpèna jârèya, èlongnga siyom kèya. Marè siyomma lè'èrra, Cong, siyom. Terros ka bâbâ pentang kalèncèpna jârèya, siyom kèya, Cong. Kabbhi dhâddhi jârèya ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' can Margono ro kerja bakti. Sampè' kerja bakti, woh, ta' ètemmo polona dhâggi' jârèya, Cong. Jadi, semua orang Allah memberikan perjodohan, pernikahan, rasa cinta, kasih dan sayang ponèka bukan hanya ka'dinto tujuan Allah, tetapi Allah ponèka, para tarètan, aberri' ghânjhârân di antara salah satu anggota sè bâdâ neng è anggotana orèng binè' bân è anggotana orèng lakè'. Pun juga demikian, mon orèng binè' sampè' nyèyom kadâ' ka orèng lakè', maka ghânjhârânna orèng binè' ponèka padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Hajar Aswad. Di mana Hajar Aswad, Li? Mekah. Ya, nanti beritahu istrinya, "Lè', Dik, ciumlah aku." Udah ya? Nyium, mencium kepadamu, maka istrinya itu pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad. Mangkèn, Pak, entara ka Hajar Aswad nèka malarat, sala ongkos larang, 35 juta mon umroh, 36, 35 juta mon umroh. Nèka sè dâpa'a dâ' ka Hajar Aswad ètalontallaghi bân orèng jâ-rajâ kassa'. Mon ta' sangkèng ngolè pitolongnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rèya ta' osa bân tadâ' ta' ngadhebbhi orèng celleng. Ta' ngadhebbhi orèng celleng. Cokop tanpa ada alangan, tanpa ada aral rintangan, sè binè' cokop nyèyom kadâ' ka sè lakè', ghânjhârânna padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Ding la nyèyom Hajar Aswad, maka dosa-dosa ghellâ' èseddhot bân Hajar Aswad, dosana nalpè' ka Hajar Aswad ka'dinto. Pun juga demikian, orèng binè' bilâ ampon nyèyom kadâ' dâ' ka orèng lakè', maka dusana orèng binè' ponèka dilebur oleh Allah, dihilangkan oleh Allah, dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajhâri, dhâggi', ya, ajhâri. Wis, kemudian yang kedua, supaya Allah ponèka, bagaimana cara memelihara rasa cinta, kasih, dan sayang yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka, maka kamu harus tahu empat cara. Dengan empat cara ini yang akan mendatangkan kebahagiaan, yang akan mendatangkan ketenangan, yang akan mendatangkan terus selamanya hidup bahagia didampingi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, tahabbub. Yang kedua, ta'awun. Yang ketiga, ta'affuf. Yang keempat, tasyawur. Tahabbub, jagalah saling kasih sayang, cinta mencintai. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Cerrè'. Arèya capo' TikTok rèya. Mon bâdâ lantunan-lantunan ayat Allah, nyaot, ghi. Allah, dâ'. Enjâ' buwi kabbhi. Èolangna polè. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Nambu soro. Katèmbhâng ta' nyaot sakalè, Cong. Alhamdulillah. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Bânnya'-bânnya' orèng binè' libasul lakum, arèya pakèyan pasanganna angghuyyâ orèng-orèng lakè'. Wa antum libasul lahun, bân orèng-orèng lakè' panèka pangangghuyyâ orèng binè'. Karena angghuyyâ ka'dinto para tarètan, maka neng ka'dinto punya kewajiban dalam menjalani kehidupan berumah tangga untuk saling menjaga rasa cinta dan kasih sayang, bânnè karo ghun ketika nyar-anyaran, tapè sampè' seppo ghu'-lagghu' èpakon jâgâ rasa cintana, ma'lè Allah ta' duka, ma'lè Allah ta' mara, ma'lè Allah tidak menurunkan azabnya. Kalau sudah pandai menjaga rasa cinta dan kasih sayangnya, maka Allah akan memberikan hadiah dalam kehidupannya. Orèng panèka bhâkal èberri' odi'. Semuanya diperbaiki oleh Allah. Rejekkèna èpabhâghus, omorra èpabhâghus, bhâdhânna èpabhâghus, sampè' ka ana'-ana'na èpabhâghus bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jagalah rasa cinta sampai tua. Yang kedua, ta'awun, saling tolong-menolong. Rèng lakè' wajib nolong orèng binè', nomer dua, orèng binè' wajib nolongin orèng lakè'. Ta'awun, saling tolong-menolong, saling membantu apa yang menjadi kebutuhan di antara salah satu kehidupan berumah tangga rèya. Cong, sè binè' misalla minta tolong ka bâ'na, "Ka', minta tolong, Ka'." "Apa?" "Lebbâr tolongaghi, Ka'." Yâ, tao lebbâr, Ka'? Hah? Katho'. Tao? "Mas, katho' saya tolongaghi." "Boh, ma' minta tolong ka engko' bâ'na, Lè'?" "Boh, mahal itu, Mas. Aromon kennèng ojhân tokoton dhâggi', Mas." Tolong, ya. Ta' apa-apa, kor jhâ' angghuy. Ya, nyamana saling membantu, saling tolong-menolong. "Ka', engko' sakè' kabbhi satèya, Ka'. Saya belikan obat, Ka'. Saya suntik, Ka'." Maka seorang suami wajib membantu dan wajib menolong kepada istri. Pun juga demikian sang istri ketika sang suami minta tolong. "Lè', ko' minta tolong ka bâ'na, Lè'." "Apa, Ka'?" "Bâjâna satèya, Lè'. Ta' bettah ko' la, Lè'." Sè binè' wajib membantu, memberikan pertolongan kepada sang suami. Kenapa? Kalamon orèng binè' panèka tidak membantu, tidak menolong, tako' orèng lakè' ghellâ' karena andi' kebutuhan pas ta' èpennoè, dhâr-nyaladhâr ka man-dhâ'emman. Naudzubillah. Yang ketiga, ta'affuf, saling memaafkan. Dalam menjalani hidup berumah tangga, saling memaafkan. Takutnya nanti kamu punya salah, minta maaf kepada istri. Pun juga demikian istrinya punya salah, minta maaf kepada sang suami, saling memaafkan. "Lè', tellat bâlânjhâ satèya, Lè', saporana ko', Lè'." "Arapa?" "Proyek seppè, Lè'." Sè binè' kodhu nyapora. Sè binè' kodhu nyapora. "Lè', tellat bâlânjhâ satèya, Lè'." Jhâ' lik-mandhellik sè binè'. "Wa' alako usaha, Ka'. Engko' rè tanggung jawab bâ'na, Ka'. Engko' mon ta' ngakan matè, Ka', bâ'na sè dhusa ka Pangèran." Ngoca' sè lakè', "Lè', satèya proyek ghi' seppè, Lè'. Mara pasabbhâr bâ'na, Lè'. Ghu'-lagghu' mon la proyek rèya maju polè, Lè', èbâghiyâ kabbhi bân ko' bâjârna, Lè'. Kèng ko' mènta'aghi kabelli roko', Lè'." Lah, iyâ. Jadi, saling memaafkan kalau punya salah di antara suami dan istri. Yang keempat, tasyawur. Sering bermusyawarah. Pasegghut bermusyawarah. Bermusyawarah èkalowarraghi dâri atè sè jujur. Èpakalowar dâri atè sè jujur. Musyawarah. Rembhâk bân rèng binè', rembhâk bân rèng lakè'. Mon bâdâ tojjhuwân, bâdâ niyatan, marlo'na ana'na ghu'-lagghu', atabâ marlo'na orèng towana, arembhâk bân sè binè', orèng lakè' ta' ollè ngangghuy sawenang-wenang karebbhâ dhibi', pun juga demikian orèng binè' ta' ollè ngangghuy sawenang-wenang karebbhâ dhibi'. È kapan dan waktunya orèng panèka rembhâk sè teppa'? Nè' wis wayahe turu iku, Lè'. Iku sè ngèna' nè' rembhuk-rembhuk bi' wong wèdok. Ru-turuwan rembhuk ngomong-ngomong, "Dik, do'ano aku ya, Dik, ya." "Iya, Mas. Aku nè' duwè proyek dhewe, Dik. Sampèyan ta' tokona kalong emmas karo aku. Karo ta' gennepno akalonge, antinge, sabbhân cincinne ta' tokona karo aku, Dik. Musyawarah. Mari ngene, sampeyan ta' gawena omah karo aku, Dik, nek wis aku duwe kelancaran rejeki." "Iya, Mas, ta' do'ano karo aku, Mas." Nah, dengan cara bagaimana supaya rèng binè' ponèka, kadhâng-kadhâng rèng binè' èajhâk musyawarah bân sè lakè' ponèka ta' patè ghellem. Sambi ghu'-tegghu' ro, Cong. Cong, sambi ghu'-tegghu'. Bân sambi omong, sambi tegghu'. Tegghu' pèpèna kadâ', "Dik, ana sing ta' omongno nang awakmu, Dik." Ta' ghellem ka sè jârèya ghi', Cong, ta' nyaot. Ghegghâr tanangnga ka sè duwâ' jârèya. Mo' kembhâr jârèya, pategghu' ka jârèya. "Dik, bâdâ sè èkaomonga." Lha, mon la rèng binè' tegghu' pangapesna, Cong, maka rèng binè' ghellâ' bhâkal ghellem èghâbây tempat musyawarah. Sè duwâ' ghi' ta' bisa, Cong. Pateppa' ka sè satompo' jârèya. Mon la aghedder sè binè', berarti siap jârèya sè èomongin, Cong. Omongin, musyawarah. Ada jalan, ada niatan apa saja, punya keinginan apa saja, kodhu amusyawarah, lakè bân binè, ghânèka nyamana menjaga kehidupan sakinah, mawaddah, warahmah. Tetapi kalamon sè empa' ghellâ' èlèbâti, tahabbub, rasa cinta sudah tidak saling menjaga, ta'awun, tolong-menolong sudah tidak, ta'afuf, tidak saling memaafkan, tasyawur, tidak bermusyawarah, dan tidak pernah bermusyawarah, maka tunggulah kehancuran dalam kehidupan berumah tangga. Oleh karena itu, terakhir, bermusyawarah. Terakhir, pemberian Allah Ta'ala para rabu, nikahun. Orèng lakè', orèng binè' kodhu anikah, ma' keddur sè ajâwâb, Pak. Kodhu nikah bâdâ empa' huruf, nun, kaf, ha, nun, kaf, alif, ha. Nikahun. Nikahun. Nun, kaf, alif, ha. Arèya ada artinya semua, lè. Nun, nikmatun minallahi ta'ala azza wa jalla. Orèng anikah nikmat dari Allah Ta'ala. Mon ta' parcajâ, pamokol hadra rè, ayolah, lagghu' anikah. Engko' sè makabina. Gratis ka engko', Cong. Gratis. Nikmat dari Allah Ta'ala. Dengan nikmat can sè ghellâ', èpakon asokkor dâ' ka Allah. Yang kedua, karomah. Nomor dua, orèng anikah ponèka molja para rabu. È ka'emma èpangghina orèng ponèka amolja? Èngghi ponèka melaksanakan dua sholat rakaat saja, sunnah sholat, apa, menjalankan, melakukan sholat sunnah dua rakaat saja, ponèka dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' andi' binè, sèttong engko' rè. Sèttong la. Abâli kana'-kana' polè, dhuhur 10. Asar 10, maghrib 10 ghânjhârânna, isya 10, sobbhu 10. Mon andi' binè, 70, Cong. Laèn, ta' padâ bân sè ta' andi' binè. Sè andi' binè, 70. Dhuhur 70, asar 70, maghrib 70, isya bân sobbhu 70. 70 kalè lèma' bârâmpa? Wa, pèra' Haji Sairi sè cerdas, sè laèn ta' ajâwâb, yâ. Meng-meng kabbhi rèya. Saponapa? 350. 350 saarè samalem. Ollè ghânjhârân solat kaangghuy orèng sè la abinè. Ko' pèra' tao malaèn, ko' ghi' ta' bângal sè abinè rèya. Tako' ta' padâ bân sè towa. Enjâ' iyâ kèya la bilâ. Para rabu, para tarètan, seperti karomah, molja. Molja. Mon orèng andi' binè bân andi' lakè, ta' osa tekka urusan ibadah dâ' ka Allah Ta'ala. Ngènjhâma pèssè ka tatangghâ, mon andi' binè, insyaallah èparcajâ. Kèng mon ta' andi' binè ngènjhâma ka tatangghâ, ta' kèra èparcajâ. Kenapa? Karena odi'na kadhibi'. Nomor dua, ulfiyah. Saling kasih sayang. Ya, ulfiyah, saling nèser. Sè lakè nèser ka sè binè, sè binè nèser ka sè lakè. Nomor empa', ha, harokah. Orèng anika kodhu aghuli. Bergerak. Bergerak nanti malam, harus bergerak. Mon ta' bergerak nanti malam, berarti Yogi nambu ghibâ ka puskesmas. Arapa polana? Mungkin di antara salah satu berangkat ke pernikahan, ghi' andi' atau nyambi panyakè'. Periksa. Ya, apanya yang bergerak, Gi? Ya, mulai dari anggota badan, tangan, kaki, sampai ka petthok embi' jârèya. Kodhu aghuli, mon ta' aghuli berarti ta' anika. Harus bergerak. Oleh karena ka'dinto, semua panèka ada pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan akan menjadi ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè bâdâ, Pa'? Dâ' ka Yogi, walaupun ta' paham, moghâ-moghâ paham dhâggi' nyatanya ka ca-kancana. Moghâ-moghâ barokah, moghâ-moghâ manfaatah, moghâ-moghâ dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo dâ' ka terutama kedua mempelai. Moghâ-moghâ kedua mempelai panèka salamet dhunnya kantos ka akhèrat. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' atas kacangkolangan bân kahilafan, anyo'ona maaf. Wabillahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.